Er mwyn cael mynediad i Google Classroom, mae'n rhaid mewngofnodi trwy ddefnyddio'r wefan hwb. Lle ar ôl glanio ar y wefan yma, mae wedyn angen pwyso'r bwtwm mewngofnodi ac yna defnyddio eich cyfrif ac eich cyfringair. Fel y gwelwch rwan, mae yna fwy o ddewis lawr y gwylod yma. A be dyn ni'n chwilio amdano fo ydy Google for Education. Dyn ni'n clicio ar Google for Education, ac yn automatic, be mae'n wneud wedyn ydy agor Google Classroom. Mi fydd Google Classroom pawb yn edrych yn wahanol. Efallai fydd hwn yn edrych yn wag a dim un dosbarth yna'r gwbl, neu efallai fydd yna nifer o ddosbarthiadau eraill yna.